Fakatamala pea seia afea Le sefulu ai i o mea Ua alaga mai ia fo'i mai e faalogo ma vaai O sauliga ia mai ana mua i o tamatua Aua nei fau, aua nei tuu mea a le Atua. Yesu o le puluvanga. O le tagata agasala. Ae amuia le salamo ai mea leaga. E le o le toa lena o lenei olaga. O Iesu o le puluvanga. O Iesu. faamanuiaga ma le gataaga, o le a tapena foi taulaga mo le siitiaga. Aua la ia toe tepa i tua pe e toe ifo i nisi o tua. Aua tasi lava le avanoa e le faalua. E misi loa oe ma le vaa muamua ae maua le malagaga mo sua mai mau atolo le tele o aso lau tautua. Se alu i lalo, i le loto maualalo, o lea o lona finagalo. Se tui le Atua, ana pogi matalo, o le vaai le manuia so o se aso. Se alu i lalo, i le loto maualalo, o lea o lona finagalo. Se tui le Atua, ana pogi matalo, o le vaai le manuia so o se aso. Ia, viia le Atua nei itula o le afiafi. Ia, o le tatou polokalame masani lea, ia ua faaigoaina o le Manai o le Manava o Galuega, ia i afiafi taitasi. Ae le i amataina la le tatou polokalame ma le tatou faasoa i nei afiafi, ia o le a se i o tatou amata muamua i se tatalo. Ieova e le Atua lo matou Tama, ae matou te le i faia o se galuega, ae matou te le i tautala foi ma faasoa lau Afioga lo matou Atua, ia o se galuega e faia fua pe a aunoa ma lau Afio. O le ala lea ua mua ai ona ou tatalo ma valaau ae i lau Afio i lenei itula o le aso. Lele ie, agalelei maia o lau Afio. Liligi mai lou Agaga Paia i le afiafi lenei, e fetalai, e molioo lau upu o lau savali aemaise foi lenei mataupu ia i le aai o finagalo ma loto o lou nuu ma ou tagata aemaise o lau Ekalesia paia ia i lenei itula o le afiafi. Tama, ia, tau lava ina ia faaaoga mai le leo o le tagata, o lona gutu, faagaoioi foi lona laulaufaiva, ia ae fetalai pea oe Agaga Paia i le afiafi lenei, e te molioo lau upu ma lau savali, ia i lenei itula o le afiafi. Tama ua ou tatalo, ia i lau faauuga, o le faauuga lea e gausia ai ama uma, o le faauuga lea e sola ai le o faalavelave, e sola ai le o fealoaloai solo e pei o se leo na tagi i lo matou Atua. Le faauuga le e natia ai le tagata, le auauna i lalo ifo o le tafue o lou satauro, ae fetalai pea oe Agaga Paia, ia e te molioo lau upu i aai o finagalo ma loto o ou tagata ma lou nuu i lenei afiafi lo matou Atua. Tama, tatalo i le afiafi lenei, i alu atu ma le mana lau upu, ina ia laveaiina se agaga mo lou Malo. Ae o le sili o ia mea uma, ia faamalosia ai le tino o Keriso, ina ia tasi le tino o Keriso, ae le gata i lea, ia faapena ona tupu pea lo matou faatuatua e ala i le logologoina o lau upu i lea aso ma lea aso ma lea aso. Ia, ia matua viia o lau afio i lenei itula o le afiafi. Foi atu mea uma i lau afio, ia ina ia matua viia ai o lau afio nei ma aso uma. E oo atu i le faavavau e faavavau e faavavau lava. Ia i lou suafa paia, lou suafa mamalu, lou suafa e silisili ese, Ia lautele e maualuga e loloto le suafa o lo o tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii Faaola o Iesu Keriso, ua ou tatalo ma valaau atu ai nei, ia i lenei itula o le afiafi. Amene ma amene ma amene. Ia, viia le Atua nei itula o le afiafi. Ia, e fai ai lou leo i lenei afiafi e fai ma fofoga taumomoli foi o le Global Kingdom TV Channel nei afiafi. Ia, ou te faatalofa atu ai ia i lau faasausauga Samoa ia i lenei itula o le afiafi. Ia, malo soifua manuia, malo le lagi e mama, malo le onosai, ia ma faapalepale i feau ma galuega o lenei foi aso. Ia, toe faatalofa atu le aufaigaluega paia a le Atua, ia o lo o faapena ona nofo tatalo pea, ia aua se manuia o alo ma tama fanau a Samoa, aemaise o. o lo o tatou nonofo ma aumau ai ia i atunuu ese. Ia, faamalo le tatalo ia i le aufaigaluega paia a le Atua ia i lenei itula o le aso. Faatalofa atu foi i le au paia ma le au pele, le au kerisiano, o le au faatuatua ia i lenei afiafi aemaise ia le tino Keriso o uso ma tuafafine i le Alii. Faatalofa atu ia ia te oe ia i lenei itula o le afiafi. E le gata foi i lea, ia o uo ma paaga a le Global Kingdom TV Channel, ia o fea lava o e maua mai lenei auaunaga ia i lenei itula o le afiafi. Ia faatalofa atu ia te oe le pele ia i lenei itula o le afiafi. Ia malo soifua manuia, malo lagi e mama. Ia i ai le manatu ma le talitonuga, lea ua tatou aulia faatasi mai lenei itula o le aso i le alofa ma le agalelei o le Atua, aemaise o Lana faamalologa i lo outou soifua ia ma so matou ola. Ia, malo soifua manuia, malo le lagi mama paia o Samoa, le aufaigaluega paia a le Atua, ia aemaise o le Ekalesia Keriso Iesu, uo ma paaga a le Global Kingdom TV, ia faapea foi aiga ma uo, ia o lo o fiafia pea, ia e silasila ma maimoa mai ia i nei foi polokalame ia i afiafi taitasi. Ia e le gata foi lea o i latou o lo o faapena ona faamuli maota ma laoa o lo o faia ia le faiva o le fatuaiga, aemaise o le tausiga o matua, ia momoli atu le faamalo ia te oe. Malo le tautua matavela, malo le tautua lelei, tautua fiafia. E i ai le manatu ma le talitonuga, ia, o lo o agai mai ou manuia ona o le faiva ma le tiute o feagai ai ma oe le uso po o le tuafafine, ia, aua le feagai ai i le faiga o le, o le fatuaiga, ia, ma le tausia lea, ia, o tatou matutua, matutua, ia, i totonu maota ma laoa. Malo soifua manuia, ia, i lenei itula o le aso. Ae le i alu loa le tatou mataupu i lenei afiafi, ia, e, o se fautuaga, o le fautuaga masani a lenei polokalame i afiafi taitasi, ia lena ua e silafia. O le fautuaga lava lenei e momoli atu pea ma faailoa atu pea i le Global Kingdom TV Channel, ia i afiafi taitasi, ia i le mamalu ma le paia o si o tatou atunuu, lea sa ususeu i feau ma galuega, ia o lenei aso i le taeao, ia se i aulia mai foi lenei itula o le afiafi. Ia i le manatu ma le talitonuga, e i ai nisi lea ua agai atu i maota ma laoa i lenei itula o le afiafi, le fautuaga, faataatia atu i ou tafatafa, tautuana ma oe lou saogalemu ia i luga o le ala. Ia aua le natinatia lou sa, faifai malie, ia lea ua iu ma le manuia feau ma galuega o lenei aso, ia e ala i le poipoiga ma le tausiga ia ala o tatou tapaau i le lagi. E le gata foi lea nisi o si o tatou atunuu lea ua agai atu i totonu o fale faigaluega. E i ai le manatu ia ua i ai nisi lea ua ua amata i le taimi nei, ia e i ai foi nisi ia e amata faafiafi, tai pei o le 4, 5, 6, ia tautuana ma oe. O le fautuaga, faataatia atu i ou tafatafa a o i ai i luga o le ala ma e agai atu i fale faigaluega, tautuana ma oe lou saogalemu. Ae le gata foi lea o totonu o fale faigaluega, ia usitai i tulafono ia a le kamupani, ia fai uma ia Tulafono na ua avatu e tausi lelei, ia aua lou saogalemu, ne i te i ua afaina ia lou aao, ia po lou ao, ia po se vaega o lou tino, pe afai e te le usitaia ia Tulafono i totonu o fale faigaluega. Ia faataoto atu i ou tafatafa le saogalemu, ia o oe ma au ma i tatou uma, ia e le gata i lea o nai matua lea i luga o le ala, aua le pikiina o alo ma fanau ina ua tuua le aoga foi i lenei taimi, ia tautuana ma oe. Lea e te avea le taavale, ia faifai malie lou sa. Vaai tamaiti totonu, ia po o fai ni o latou fusipau. Faanofo lelei i lalo tamaiti, aua le feoai, aua le taaalo i totonu o le taavale, ia a o alu le taavale, ia ma vaai faalelei. Ia po o tofu le tamaitiiti ma lona fusipau. Ia, o se fautuaga lena, ia, mo le paia ma le mamalu o si o tatou aiga, ia, i lenei itula o le aso. Ia, ae tatou te le i oo i le upu a le Atua, ia, mo tatou i lenei afiafi. Ia, malo le onosai, malo faapalepale i feau ma galuega o lenei aso. Ae le i alu loa la ia le tatou mataupu ma faitau foi le tatou tusi i lenei afiafi. ou te toe fia paitasi atu lava e momoli atu se faamalo ma se faafetai i tatou sponsors. Ia, na ua e taga'i ane i luga o le tatou screen, ia, na ua i ai ia igoa o kamupani taitasi. Ia, e le gata i lea, ia o nisi o Ekalesia, ia o lo o faapena ona fesoasoani ma tuutuu mai foi le tauau, ia e lagolago foi ia lenei alaleo ma lenei alaata ma lenei ministry, ia e uiga i le Malo o le Atua. Ia e le gata foi i lea o auauna a le Atua, nisi o auauna a le Atua ma o latou faletua, ia o lo o faapena foi ona tuutuu mai le tauau, ia e fesoasoani lea i le global. Ia o se faamatalaga ia e le o ia te i matou se taui. O le tatalo, ia alofagia e le Atua. Ia matua faamanuia e le Atua i outou pisinisi. Faamanuia le Atua ia i le galuega a le Atua. Ia aemaise foi ia o ana auauna ia mo latou faletua. Le tatalo, ia faalua atu le agaga o le Atua mo ona manuia ia ia te outou uma lava ia i lenei itula o le afiafi. Ia e i ai le manatu ia o le a tatou savalivali loa manu o lava le taimi a e a foi lea e fai atu ai le tatou faasoa i lenei afiafi a viia le Atua. Ia, o le a maua se tatou faamalosi i le afiafi nei i le tusi lea o Korinito. A, Korinito la muamua, mata, Korinito muamua lona mataupu e 10. O le fuaiupu muamua la, e faagata mai le fuaiupu e 12. E 12 la verses ia, lea o le a ou faitaua atua. E i ai le manatu nei afiafi o le polokalame, o lo o i ai se feau, o lo o i ai se faamanatu, o lo o i ai se faamalosi a, i totonu o verses ia, ia mo tatou uma a, le au kerisiano, o le au faatuatua, o le tino o Keriso, ia, o uso matua fafine i le alii, le au paia, ia ma le au pele i le afiafi lenei. O lea la e i ai le talitonuga o le foi lea o le o lenei foi polokalame, ia e tele se feau o lo o i totonu i i e faamanatu mai ia tatou uma i lenei foi augatupulaga ma le taimi lea o lo o tou soifua ai, ia ma ou ola ai foi ia. A, ia viia le Atua. O le a ou faitau atu, taumafai atu e faitau atu la verses ia e 12. A, ia ona agaagai malie atu ai lea o le tatou faasoa ia i lenei itula o le afiafi. Ia, viia le Atua. Le au uso e, ou te loto ina ia outou iloa sa i lalo o le ao o tatou tamā uma, ma ui ane uma i le sami, ma papatisoina uma iā Mose i le ao ma le sami. Ua aai uma i le mea e ai e tasi faaleagaga, ma feinu uma i le vai e tasi faaleagaga. Auā na latou inu i le papa faaleagaga sa mulimuli atu ia te i latou, o lena papa foi o Keriso lea. Ae peitai, o le toatele o i latou ua le fiafia i ai le Atua, auā na faataatitia solo o latou tino i le vao. Na fai foi ma mea na faailoga mo i latou. Se o koe whai kaua, ko le whaiupu le e ono, a. Fai mai, na fai foi nā mea ma faailoga mo i latou, ina ne i tatou tuuinanau atu i mea leaga pei ona tuuinanau lava i latou. Auā foi, aua foi tou te ifo i tupua, pei o isi o i latou pei ona tusia, sa nonofo le nuu i lalo ma aai ma inu, ona latou tutū lea i luga i sisiva. Aua foi tatou te faitaaga, pei ona faitaaga o isi o i latou, ma fano ai i le aso e tasi e 20 o afe ma afe e tolu. Aua foi tatou te faaonoono iā Keriso, pei ona faaonoono o isi o i latou ma fano ai i gata. Aua foi tou te muimui, pei ona muimui o isi o i latou ma fano ai i le na te olo palaina. Na ou na, na oo nā mea uma iā te i latou e fai ma faailoga, ua tusia foi e fai ma apoapoaiga mo i tatou o e ua aulia mai ai tausaga e gata ai. O lenei, o le, o le manatu o loo tu ia, ia faaeteete ia ne'i paʻū. Ia o le upu lea. O le upu lea a le Atua mo tatou uma i le afiafi nei pei ona ou fai atu. O totonu o verses ia, o lea i ai se faamanatu. O lea o lo o i ai ia se aoaoga. A, foi lea, lea ua toe momoli mai iā oe ma a'u ma i tatou uma i le taimi lenei. O le a le taimi lea ua tatou i ai? Samoa, o le a le taimi lea ua i ai tatou le au kerisiano? O le a le taimi lea ua i ai tatou le au faatuatua? O le a le taimi lea ua i ai tatou uso ma tuafafine i le Alii, le au pele, le au paia, ua e iloa aso ia ua tatou i ai? Ua e malamalama i aso ia ua tatou i ai? Ua e iloa? O le mea lea e tatau ai i le tino Keriso, le au faatuatua, oe lea ke maimoa mai, le tagata lea e tautala atu, ia tatou malamalama mo tatou iloa aso nei ua tatou i ai. O a aso ia ua tatou i ai? Tau na iloa le tali o le fesili lea ou te fai atua. Ah, leaga o le faaiuga o le fuaiupu ia no pei ona ou fai atu. Ah, le le tau ai le ah, o le vesa foi le 11 ah. Fa mai na oo nā mea uma iā te i latou e fai ma faailoga. Ah, o mea le na fai e le nuu i tua i le feagaiga tuai. A, i le taimi lea, le aumai e Mose le nuu. A, a lea ua te i ua oso mai ia le, le tusi a le aposetolo, lea la ua tusitusi mai e aposetolo o fea? Lea ua tusitusi mai e le aposetolo taimi tua. Lea le taimi, le taimi na omai ai Mose ma le nuu mai Aikupito. O fea le mea lea ua oo mai, le amata mai ai le tusitusiga a le aposetolo? Le amata le taimi na, na kolosi mai ai le sami ulaula. E ai, e le nuu. Tatou vaavaai lea i le taimi na omai ai mai o, ma le faaiuga o le, o le fuaiupu lea pei ona ou fai atu, se i toe fetau atu. A, viia le Atua nei afiafi. Fai mai, na oo nā mea uma iā te i latou o ai? O ai latou lea na oo i ai mea ia? O Isaraelu. Aisea le mea ua ala ai na oo ngā mea iā Isaraelu? E le o ni mea lelei. Na oo i le nuu o le Atua. O mea faigata, o mea leaga. A lea fai mai, na oo nā mea uma iā te i latou. A, o fuaiupu le, na oo nā mea uma iā te i latou, e fai ma faailoga. Ua tusia foi e fai ma apoapoaiga. O le faailoga, a, o le faailoga lea o le mea lea na fai e le nuu. A, muamua, a o le mea lona lua, fai mai e fai ma apoapoaiga. O ai le fia apoapoai i mea ia? Lea na fai e le nuu i tua i o i le feagaiga tuai. Le taimi lea na omai ai Mose ma le nuu i o i le sami ulaula. O ai le fia apoapoai i mea ia? O ai? O Korinito. O leaga o le tusi o le tusi a le aposetolo Paulo na ave i le Ekalesia a Korinito. O le taimi nei, ua leai se mea tau o se Korinito. Ua leai se Ekalesia i Korinito. A o ai le Ekalesia lea ua aoga i ai upu ia? A, o Korinito o nuu ese. O ai Samoa? O tatou o nuu ese. Afai la lea ua ou fai atu ua leai se Korinito, ua leai se Korinito. Leaga o Korinito na aumai ai le tusi lea. Na tusi mai e le aposetolo le tusi lea. E aumai la le Ekalesia a Korinito. But lea ua leai se Korinito ua uma. A o ai lea ua aoga i ai ia tusitusiga ia ma le tusi lea? Ma verses ia lea pei ona ou faitaua atu ia te oe i le afiafi lenei. O ai? O le Ekalesia a Keriso. I fea? I Samoa. Ua leai se Korinito, a o upu ia, lea ua aoga iā oe lea e ke maimoa mai. Ma e faalogologo mai le afiafi nei, aoga iā au, lea ou te kūfā atua. A, e aoga ia te au. E le faapea na ou sau e kufa atu mo, mo oe, pe na o oe. ou te tufa atu i ai le upu a le Atua, leai o lea aoga ia. Aisea? Ia apoapoaia ai au. Aua ne i ou faia mea lea i totonu i i. E uma tatou oo i mea ia. Pe faalima ea na fai mai ia le aposetolo foi lele a Korinito, aua, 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 aua. O le a? It's a warning. Aua kou te faia le mea lea Korinito. Aua kou te faia le mea lea Korinito. Aua kou te faia le mea lea Korinito. O mea ia. Lea sa fai e Isaraelu ni na o mai mai Aikupito. Lea amata mai i sami ulaula. A o ai na taitaia mai? O Mose. Ua leai se Mose. Leai se Isaraelu, leai se nuu. A, leai se Korinito. A o fea lea ua i ai le tusi? O fea lea ua i ai le upu a le Atua? O lea ua i ou aao ma ou lima. Lea ua iā tatou. O lea ua iā tatou le upu a le Atua. O le a le upu lea e fai mai ai i i? A, ua o le faailoga. Faailoga le mea lea na fai e le nuu i tua. A o le a lona aoga? O le a le, o le a le aoga o faailoga ia le faamatala mai i i? Ina ia, ina ia apoapoaia ai oe ma a'u ma tatou uma i le a? I le a le aso? Le a le taimi? I aso e gata ai. Ua e iloa lea ua tatou i ai i aso e gata ai. Ua e iloa. Samoa ma lau faafogafoga ma lau faalogologo ma lau maimoa i le taeao lenei, ua e iloa o lea tatou te i ai i le mea tau o le aso e gata ai. Tele tagata la e faatalitali fai mai e, e le taitai oo i, i le aso e gata ai. Samoa ma le au kerisiano ma le au faatuatua, ua leva na tau mai e le Tusi Paia. O lea ua tatou i ai i le taimi e tau o le faatausiusiuga o aso e gata ai, po o le tip of the end times, lea ua tatou i ai. A o le amataga o le mea tau o le aso e gata ai, na amata mai o ina ua fanau le Ekalesia i Ierusalema, ina ua liligi ifo le Agaga Paia i luga o le afeafe aupito a luga, o i ina O le amataga nga o le mea tau o aso e gata ai. Faafefea ona tatou iloa o le amataga nga o aso e gata ai? Leaga la na lauga ai Peteru. A, a o ai le perofeta na valoia mai aso e gata ai? O ai? O Ioelu. Faitau le Ioelu e lua. O upu a Ioelu lea na valoia ai le aso lea, lea na lauga ai Peteru ma tau loa upu nga. A, fai mai ia, O le aso lenei ua fai mai ai le perofeta o Ioelu, Ou te liligi ifo ai lou agaga i luga o tagata uma, ona perofeta mai ai lea o outou atalii ma o outou afafine. A, e fai miki toeaiina. E perofeta mai i outou afafine. A, a o toeaiina e fai miki. A le tele o toeaiina i le augatupulaga nei, a, ia na o le ulaula paipa a mea a toeaiina e le fai i le taimi nei. A, a o le taimi nei, ua ma, ua tatau ona tumu le Ekalesia a Keriso i mea o toeaiina fai miki. A, miki foi miki lelei ae aua le miki kenge. Viia le Atua nei afiafi. A. Lea la ua e faalogo i ai. O ke koe fia alu ala i tua. A, i le amataga mai o le, o le mea lea, o le kusi. Ua e vaai e lea kusi le kusi a le aposetolo e ave iā Korinito. A, o le taimi o le ekalesia. O le taimi, o le taimi lea ua uma ona faataapeape le ekalesia. A, a o le tagata tonu lava lea na tusia le tusi lea, o ia lea lea na mafua ai ona faataape le ekalesia. A, le tagata lea, lea na valaau ai Iesu na ua alu atu e, e alu i o i le ala i Tamaseko. A, ae valaau sao mai ai Iesu mai le lagi. A, Saulo, Saulo e, a, Kai e le pupula mai le lagi palasi i lalo. A, palasi ifo i lalo, matuai pogisa tauaso. Ae faalogo atu loa le, a, ua faapea mai le, le siuleo o Iesu, a, Saulo, Saulo, a, se mea faigata ona e aai mai ia te au. A, a le fesili a le tamaloa, Leli ia, o ai ea oe? A, valaau sao mai ai lava Iesu i le lagi i le tagata lea. Fai mai Iesu, o au o Iesu, ua e sauā mai i ai. O le a le isi fesili a le tamaloa na fai? Le Alii, o le a ea se mea ou te faia? Le a se mea e te finagalo i ai o ke faia, Iesu? O lea fai mai le leo mai le lagi, o a'u o Iesu ua e sauā mai ai. Se mea faigata ia te oe, ona e aaitui mai ia te au. A o Iesu lea, lea matuai ita ai le aposetolo o Paulo. A, le mea lea na alu ai kulikuli tagata o le uluai ekalesia. A, fetogi Setefano i maa. A, faasalalau ma le ekalesia. Sosola uma ia tiakono e toaono lea sa i i. A, lea la, ua vaai le valaauina o le tagata. A, tagata sa sauā i le ekalesia o Keriso. A o lea ua vaai ai, a, lea ua fai le tusi. A o fea mea tusi mai? E tusi mai totonu o le falepuipui. A, ina ua uma ana malaga e tolu, alu atu i le malaga lona tolu, ae alu e kulikuli Jerusalema i Ierusalema, ae alu atu loa po'e ai loa i ina i Kaisareia. Po'e i Kaisareia, ave i Ierusalema, fai ona faamasinoga. A, toe faafoi mai i ina, toe oso mai i Turo ma Saitonu, o i ina, le uafu na i ina i Turo ma Saitonu, na tuu vaa ese ai loa le aposetolo. Le fai mai le aoaoga a le a le au skola ma faiaoga o Tusi Paia, fai mai o le malaga lona fa na. E sao. O le malaga lona fa leaga e i ai le nuu na afatia ai le folauga o le malaga lona fa lea. Na faaolaina uma le nuu atoa. O ai le igoa o le nuu? O Malta po o Melita. A, sa i ai le tagata e igoa ia Popilio. A, o le alii o le nuu sa ma'i. Tamaloa na na faamalolo. A, na mafuaiga o lolofi mai le nuu o Melita i totonu. Fai mai le tala lea, fai mai na faaolaina uma tagata ma faamalolo uma tagata i le malaga na. A o le malaga la ua avatu le aposetolo faapagota e ave i Roma. Viia le Atua. E matautia le tagata lenei o Paulo po o Saulo. A. Nyo e vaai ai, e fai atu le Atua iā Anania, alu alu i o, a. Alu alu la i o i le fale o Simona le faipau o manu. A. Ngai luga o le sami, lona fale. Lea la i ai tagata lea. Ese le toatele o tagata na afe i le fale lea. A, na afe i Iesu i le fale o Simona lea. A, ae alu atu Maria foi lele Makatala. A, e fai mai e fitu kemogi na alu atu sola manuia mai totonu o le fale o le Farisaio. A, viia le Atua. E vaai e. Lea foi sa na i ai le faifeau. Na i ai foi Peteru i ua o Iopa e nofo ai le tagata lea. A, lea la sa i ai foi i le faifeau. Ae te ua auiga mai loa e Konelio ia ana auauna e fai e alu atu e tusa ma le vision lea na iloa. A, toatele o tagata e afe i fale o si toeaina lea. A, viia le Atua i lenei afiafi. So ua amata atu la i i, so toe alu lava la i tua i i. Se i o tatou tilotilo le aano foi lea o le tusi a le aposetolo o Paulo. A, o le tusi e le faamanatu mai ai iā oe, lea ke maimoa mai i le afiafi nei ma a'u lea ou te faasoaina atu, leaga o lea ou te tilotilo atu i i, o lea ou te i ai i le mea tau o aso e gata ai. A, o lea ou te ola, I'm still alive. A, o lona uiga mai le aso Pentekoso seia oo mai le aso lenei, le aso Lulu, le aso mulimuli o Iulai le 2024, o le va lea tau aso o gata ai. A, ae tatou te le iloa la i le aso nei, agai atu i luma, tatou te le iloa le mea na. It's a mystery. A, a o lea e fai mai upu lea i i. A, o mea ia na fai e le nuu i o, i le taimi na omai ai, ina ua uma ona kolosi mai le sami ulaula ma lalo o le ao, lea na taitaiga mai ai, omai loa fai mea ia. O mea la ia lea fai mai, lea ua tusia i i, a, e fai ma, e fai ma faailoga. O ai ia faailoga? E faamanatu mai ai ia te oe le kerisiano, e faamanatu mai ai ia te oe le tagata faatuatua. A, i le afiafi lenei uso, matua fafine i le Alii. O mea ia na fai e le nuu i, lea la faamatalatala mai e le aposetolo e Paulo i, lea na tau e le aposetolo Paulo, i fea? Na tau i le Ekalesia i Korinito. Ea, e warn ai le Ekalesia i Korinito. O lea ua leai se Korinito. O ai la lea ua warn i upu ia? Upu ia na aumai le tusi lea aumai ai ia Korinito, lea ua uo nei oe. Ua uo nei au, ua uo nei oe lea e te matamata mai i, o oe lea e te faalogologo mai i, o oe foi lea e te aka mai i. It's a warning for all of us. Aisea? Leaga lea ua tatou i ai i le mea tau o le tip of the end times. Ah, o lea tatou i ai ai totonu o le pilioka lea o aso e gata ai. Tatou vaavaai tele o faailoga mea lea ua tutupu mai i ona po nei. Ah, o le a se mea e te iloa, o le a se mea o e iloa i le taimi lenei? Ah, le moni o le upu a le Atua, e te tilotilo i le mea lea. O le mea lea, la e tautala ai le perofeta o Tanielu pa e faitau i le Tanielu 12. A, fai mai o aso e gata ai, e tupu tele ai le poto, e fekamomoea'i tagata ka moe atu i o ka moe mai i. Aisea? Leaga ua tupu tele le poto. O fea lea ka momoe ai tagata? E le o ka momoe i o lakou vae, e le o o ni vaalele, e le o o ni train, e le o ni taavale, o ni pasi, o ni loli, o ni a, lea ua o i mea ia. A, faafefea ona e faamaonia le tala lea fai atu? E mafai nei lava ona e momoe atu nei i Amerika. E mafai nei lava ona e momoe atu i Samoa, momoe i Peretania, o fea lava. Te tulimanu o le lalolagi e te manao e te fia alu i ai pe afai o i ai se isi o lou aiga o alaala i ina, e te alu ai i ai. E te momoe nei i ai e toe momoe mai. A, viia le Atua. Aumai sau pakipaki e viia le Atua, lea ua taunuu. Kasi lea perofetaga lea ua taunuu. E le toe tele ni perofetaga lea taunuu. A, pe a tatou mafaufau i le tusi lea, a o le fai mai, ea, e o faailoga, a, ina ia, ina ia apoapoaina ai oe ma au ma i tatou uma, le tatou te ola, le tatou te i ai le mea ta'u o aso e gata ai. Ua e iloa lea tatou te i ai i aso e gata ai. Samoa le au kerisiano, o le au faatuatua ma le tino o Keriso. Oe lea ke maimoa soo ma e makamaka i lea platform, makamaka i lea platform, makamaka i lea faasoa, makamaka i lea lauga. O e iloa, o e malamalama i le taimi lea e te i ai. O tatou malamalama i le taimi nei ua tatou i ai. O lea tatou te i ai i le mea ta'u o aso e gata ai. But it's a tip of the end times. O le faatausiusiuga o aso e gata ai lea ua tatou i ai. Ah. Le tele o mau mea ua sui mai lea mea, sui mai lea mea, sui mai lea mea. Ah. Ae tilotilo i le, i le faaaliga 13, ah, fai mai e, e fai le faailoga o le ogo, ogo, ogo. Ah. A le faailoga ai oe, la le mafai ona e toe faatau atu, pe toe faatau mai. Lea ua tatou move, move malie atu lava i ai. O le isi mea, e i ai le taimi e le toe i ai ni cash. E le toe i ai se cash. A o le a le mea o le a faaaoga? O le a faaaoga le card. O le a le mea le tilotilo i le mea lea? Ah, o foliga mai, o mea uma po o le wealth o le lalolagi, o le a agai sao atu lava i lima o i latou o le a latou uua mea, mea uma ia ma control tatou, control le lalolagi. Ah. A o lea fai mai, ah, fai mai ea, fai mai seiloga e aveese muamua le mea lea o lo o faalavelave, ona faatoa faaali mai ai loa lea o le o lo o leaga po o le son of perdition. O le a le mea lea e faalavelave i le taimi lenei? O le faalavelave le Ekalesia Keriso, o aisea? E le i ready. O le faalavelave le Agaga Paia ma le Ekalesia a Keriso, o lea tau faamama le Ekalesia a Keriso. O le taimi ea e mama ai ma perfect, e le avea maia e Iesu lana Ekalesia. E ave mama, a, o le a lona ata, as a virgin. Aisea, o le a le mea le, le le a sauni ma tatou o i ai? O tatou o le Ekalesia, o tatou o le fatoa nofo tane. Tatou te faaipoipo mai, tatou te faaipoipo ma le toa faiava. O ai le fatoa faiava? O Iesu le fatoa faiava. O lona faletua, oe ma au ma i tatou uma, o le Ekalesia a Keriso, o tatou o le faletua, o le tamai mamoe a le Atua. O ai? O ai le tamai mamoe a le Atua? O Iesu. Faafeagai loa le valovalo mai ai Ioane, a, faauta, O le tamai mamoe a le Atua le na te aveese agasala a le lalolagi. O ai? O le tamai mamoe a le Atua, o Iesu. Oh. Le a le mea lea na sau ai Iesu? Na sau Iesu. Ea, e faakau oe, faakau au. O le a le mea na faakau ai tatou? Ha? Ua e iloa lou kau? O le toto tāua o le alo o le Atua. Na ua uma faakau tatou i lona toto. Ah. Fai mai a, ua ia tuuina atu, fai mai le Tusi a Ioane, ua ia tuuina atu foi lona ola ina ia oti. Ah, ua ia sasaa atu lona ola ina ia oti. Ah, ua maligi foi lona toto paia ina ia, ina ia magalo ai a tatou agasala. Well, praise the Lord. Mai sa pakipaki e viia ai le Atua i lenei taeao. Tatou tilotilo pea i le tatou tusi. Ah, viia le Atua. Viia le Atua i lenei afiafi. Ah, fai mai. Le au uso e. O le amataga lea o le tusi e ave i ai. E ave ia Korinito. Ah, le au uso e, ou te loto ina ia outou iloa. Samoa. Afai o le loko lea o le aposetolo o Paulo iā Korinito, faafefea oe Samoa? O le i upu ia. O le i tonu o le Afioga Paia a le Atua. E le i aveesea e se isi. It's still here. Ah, fai mai a, ne au soe. Ah, ou te loto ina ia outou iloa sa i lalo o le ao o tatou tamā uma. Sa i lalo uma o le o le ao. Ia, ia tamā o le aualii ia, aisea? Leaga o sa Eperu, ah, o le aiga o Isaraelu, o le nuu filifilia o le Atua. O fea mea sa i ai vaega ia? Lea sa i lalo o le ao. Ah, le ao faaniutu. Ah, lea sa taitaiga ai le nuu. A alu le ao, ua savavali le nuu. A ku le ao, ua ku le nuu. Ah, sa tilotilo i le ao. Sa taitaiga e le ao, sa i lalo uma o le ao. Ia Isaraelu, le nuu filifilia o le Atua. Lea fai mai le aposetolo Paulo, ou te loko ina ia outou iloa Isaraelu, sa i lalo uma o le ao o tatou tamā. Sa i lalo uma o le ao o tatou tamā. Koe vaai i le manaia o le apoapoaiga ma le amataga o le tusi. Ah. Ae ese le augatupulaga lea. E matuai mamao ai tua le augatupulaga lea e tautala ai le aposetolo Paulo i. Nei lana tusi lea, lea ua aumai le ekalesia. E le aumai le ekalesia i fea? I Korinito. Ae o le matuai mamao ai tua le augatupulaga lea, lea ua oso le aposetolo amata mai ai le tusi. Ah, ina ia, ina ia faamalamalama ai le ekalesia a Keriso, ina ia faamalamalama ai le ekalesia i Samoa, ia i le afiafi lenei. Viia le Atua. Faalogo foi la i ai, ah. Fai mai na ui ane uma i le sami. Na i ai se isi na sau se vaa i. Fai mai na ui uma, na i lalo uma o le ao, na ui uma atu i le sami. E leai ma se isi faapea na aloalo ae soga paopao i le isi pito, pe auau ae se pafa'i po o se ogalaau i le isi mea. Na, na ui uma i e kasi le auala na ui uma ai le nuu. Manaia o se aoaoga lea mai i. A, afai o le tino o Keriso, a, e tatau na, e tatau ona tatou i lalo uma o le ao. O le a le ata o le ao? O le ata o le ao o le mea e afio ai le Atua i totonu. A, a o le sami, lea se i vaai, o i, le fai mai, na papatisoina uma e Mose i i le sami lea. Le nuu. A, a le fai mai, na i lalo uma o le ao tatou tamā alii. Na ui uma mai lava le sami o tatou tamā alii. A, viia le Atua, tele o ni aoaoga o lea i totonu i, i fuaiupu ia, lea ou te faasoa atu ai i le afiafi lenei. A, fai mai, ma papatisoina uma iā Mose i le ao ma le sami. Lea la ua e faalogo i ai. O le a le mea lea e tautala ai le aposetolo Paulo i le mea lea? O le papatisoga. O ai na papatisoa? O ai le faifeau sa i ai i le taimi na? O Mose. O Mose. A, o ia o le, o, le, o ia o le taitai o le nuu. Nega i lalo uma le nuu i lalo o le ao, gaui uma i le sami. O mea la ia e le na papatiso ai. A, papatiso e ai? Papatiso e Mose. Aisea? Leaga o Mose o le taitai. Ae vaai i le manaia o le ata o le papatisoga lea mai, le faamatala mai, a, sa i lalo uma o le ao. Gaui uma mai le sami, na papatisoina uma, a, tagata matua, o lo o matua o kenge talavou, a, e oo i tamaiti. O a nisi mea na iloa lea na papatiso i i le mea lea? Na papatiso ai foi ma manu, a, papatiso ai ma mamoe ma oki, a, o kamela, o a mea uma, o asini, o a manu na omai mai Isaraelu, na papatiso uma ai i i. Hoe vaai i ai. A, na mamā uma mea i i. A, na faataeele uma le vai i i le sami ulaula. A, leaga o le ata faaleagaga. E le i faapea na omai se, a, na omai le, na ua matutu ua vaeluaina e le Atua le sami ulaula, ae omai e, o le ata o le papatisoga i le vai. A o le a le ao? O le ata o le papatisoga a le Agaga Paia. Lea la ua e faalogo i le afiafi, ua e vaai lea ua aumai le tusi, lea ua aumai le Ekalesia. A, fai mai loa laia, fai mai, ma ai uma i le mea e ai e tasi faaleagaga. Wow! Ui uma mai lalo o le ao, papatiso uma i le sami ulaula, a lea ua fai mai ia, na aai faatasi uma i le mea ai faaleagaga. Ah. O le a le tatou mea ai faaleagaga lea e fai? Lea e fai i aso uma, fai le taeao, fai le auli, fai le afiafi. O lea, o le tatou mea ai faaleagaga lea. Ah, o le mea lea e ala ai ona e fiafia e te maimoa mai pea i polokalame a lenei foi ministry. Ona e a? Ona na e te silafia ma iloa, ona e maona ai lou agaga. Ah, a ai faatasi. O ai uma o maimoa mai ma matamata ma tapuaia foi lenei alaleo ma lenei ministry. Ah, E le gata o totonu o Niu Sila, Ausetalia, Samoa, Amerika Samoa, Hawaii, Amerika. A! O lai tagata o la e aai tulou. O la e aai mai i le a? I le mea ai faaleagaga le e tasi. O le message lea e tufa atu foi i lenei afiafi, lea e ai ai oe lea e te maimoa mai i inei i totonu o Niu Sila, faapena foi le tagata la e a? Na e maimoa ma matamata mai Amerika, Hawaii, Amerika Samoa, faapena foi Samoa. Aisea? Leaga o le meaai faaleagaga. Aai faatasi i le meaai faaleagaga. Aumai sau pati e viia ai le Atua ia i lenei itula o le afiafi. Praise the Lord, viia le Atua. Ah. Ia, faalogo foi la i ai. Auā na latou inu i le papa faaleagaga sa mulimuli atu ia te i latou, sa feinu foi. E le gata i na ai meaai faaleagaga po o le upu a le Atua, a lea sa feinu uma foi i le a? I le vai faaleagaga, le fai mai sa mulimuli atu i o latou tua. O ai? O ai le vai faaleagaga lea tautala i ai? A, o ai le vai faaleagaga lea tautala i ai le aposetolo? Ua e vaai i ai i le agaga o le Atua sa i lana aposetolo, le tagata o le Atua, lea ua sasaa mai lona loto. Aisea? Leaga ua maoga i le meaai faaleagaga, ua malie, ua inu malie i le a? I le vai faaleagaga. A lea fai mai, na mulimuli atu ai o latou tua. Faafefea tatou? A e alu i se mea, ia e manatua i le afiafi lenei. A, o na e mulimuli atu le papa iā oe. A, o lea e mulimuli atu le papa faaleagaga ma le meaai faaleagaga i ou tua ma o tatou tagata. Se i tatou vaavaai la, po o ai le papa lea fai mai ai le aposetolo. A, auā na latou inu i le papa faaleagaga sa mulimuli atu ia te i latou, o lena papa foi o Keriso lea. Wow, mai se pati viia ai le Atua. O ai le papa faaleagaga lea sa mulimuli i tua o Isaraelu? O ai? O Iesu. Se vaai, sa i ai a Iesu anamua. A, viia le Atua. Na i ai ai Iesu i le taimi o le feagaiga tuai. Sa i ai ai Iesu i le taimi o le fuafuaga o mea uma, lea fai mai, fai mai Kenese, a, e, foi le ina o maia, a, se i o tatou faia le, le, lalo, le lagi ma le lalolagi. A, mai fai atu le Atua, a, o maia ka tatou faia le lagi ma le lalolagi. A le fai mai, ona fegaoioiai lea o le agaga o le Atua. A, o le taimi o fai le tagata, o maia. Maia tatou faia le tagata i lo tatou faatusa. Sa i ai a Iesu a, agamua, tatou te le iloa. Leaga o tatou e gata e, a, e gata tatou i i, a o le Atua, e, e i tua atu le Atua. A, e tele atu le Atua i mea uma. O le Atua e i tua atu o le taimi. A, a o tatou lea tatou te ola i totonu o le mea tau o le time. E control tatou e le taimi ma aso, a o le Atua e i tua atu o mea na. Aisea? Leaga o le Atua na faia mea uma ia. Lea la ua e faalogo i ai i le afiafi lenei. A, fai mai, o Keriso, lea ae peitai, o le toatele o i latou ua le fiafia i ai le Atua. Ua fai le nuu lea na o. E toatele tagata le fiafia i ai le Atua. A, e le faapea na fiafia le Atua i le nuu uma, ae i ai ma tagata, e faapena le soifuaga lenei. E faapena le Ekalesia a Keriso. E faapena nuu ma alaalafaga ma malo. A, ma totonu o le Ekalesia a Keriso, ma totonu o aiga, e i ai lava tagata faapena. A, e le atoatoa uma tagata, a, e le usiusikai uma fanau, e i ai lava se isi o le fanau, a, e le usiusikai i o latou matua. A, vaai foi lea, oi, ia, viia le Atua i lenei afiafi. A, fai mai, fai mai, ae peitai, o le toatele o i latou ua le fiafia i ai le Atua, auā na faataatitia solo o latou tino i le vao. O le mea la lea e maua ia te oe. A, pe a le fiafia le Atua iā oe. O fea mea faakaatia ai le, o fea le mea lea o ai le nuu, o lea o le mea tau o promised land. A o fea le mea lea ua tau mai lea ua faakaatia so lea tusa o lea ua feoti i i. Feoti i fea, feoti i le vao. A, aisea? Ona e le fiafia i le Atua ia latou amio. E le o le nuu uma, e le o le nuu atoa, e i ai lava nisi o i latou i totonu o se aiga, o se ekalesia, o se nuu, o se malo, e i ai lava tagata faapena i totonu. Aisea? Afai o lea na tupu i i le nuu, e tupu foi la le augatupulaga nei e tatou i totonu o ekalesia, totonu o nuu, totonu o aiga. E i ai lava le tagata e ese fua manaia amio. Ah, lea la ua e faalogo i, fai mai, na faata, faataatitia solo o latou tino i le vao feoki. E le i taitai oo i le nuu folafolaina. A faalogo la i ai. Na fai foi nā mea ma faailoga mo i tatou. O le fuaiupu tonu lava lea lea na ou talanoa muamua atu ai. Tilotilo i tagata ia ua faataatitia solo ma feoti solo i le vao. A, tilotilo i ai. O le a se aka, o le a se aoaoga, a, o momoli mai ai tagata ia, ua le oo le nuu folafolaina. A, lea ua fa, ua feoti solo i le vao. A, a o lea me, ua fai nā mea ma faailoga. A, faailoga ia. Mo ai? Mo oe lea ke soifua, mo oe lea ke ola, ma a'u lea ou te kufa atu. O le faailoga lea mo tatou, ina ia tapenaina ai i tatou, a, ina ia saunia ai tatou, aua la ne i pei tatou o aualii ia. A, aisea le mea ua feoti solo ai ma faakaakia solo i le vao? Ua le fiafia i le Atua. Aisea le mea ua le fiafia ai i le Atua? Tele le amio leaga, tele le agasala. Lea ua fai. A, lea la ua e faalogo i ai i le afiafi lenei, i le faamalosi i le afiafi lenei mo tatou uma. E toe faamanatu mai ai i le tino o Keriso le au paia ma le au pele i le afiafi lenei. Hey, wake up. Tilotilo i le tala lea. Po o le a se aoaoga o aumai ai mo tatou uma ia i lenei afiafi. Viia le Atua. A, na fai foi nā mea ma faailoga mo i tatou. Ina ne i tatou tuuinanau atu i mea leaga, pei ona tuuinanau lava i latou. Vaai le manino. A, nei ia, fai ma, ina ne i o tatou tuuinanau atu i mea leaga pei ona tuuinanau lava i latou. Ah, o tagata ia ua feoti solo i le vaa, o tagata sa tuuinanau i lea mea, ma lea mea, ma lea mea, ma lea mea, ma lea mea, lea la tatou oo i ai. Ne tau mai i le fai mai aua. O le fai mai aua. Le ua tusi mai ai le aposetolo o Paulo ia Korinito, Korinito aua, Korinito aua, Korinito aua. Ah, mea lea ua faasa mai fai mai aua. O mea ia sa fai e le aualii ia. Lea ua fai mai le Afioga Paia a le Atua, lea ua faakatitia solo i le vao. O i latou ia ua le fiafia i ai le Atua, aisea? O le tu'i nanau. Ia lena, a e fia oo i le nuu folafolaina, a e fia oo i le Malo o le Atua, a e fia oo i le lagi, o le a le tatou mea e fai? A? Tatou solosolo ese ma le tuuinanau. Ia lelei a tatou amio, ina ia fiafia mai le Atua ia tatou. Ae aua tatou te faia le tuuinanau, ua o le mea lea e maua. O le a? O lou le ulu i le Malo o le Atua i fea i lalo nei? O lalo nei e te iloa ai lau i le Malo o le Atua. A, ke le faatalitali se i e oti na e, na iloa lea, leai. O le a le tala, o le a fetalaiga a Iesu ia Nikotemu? Ia toe fanau oe, a, i le vai ma le agaga, a leai, e te le vaai i le Malo o le Atua. I fea? I lalo nei. O lalo nei e kau ke vaai ai i le Malo o le Atua. O lalo nei, o le vaai, e te le sao foi i le Malo o le Atua. I fea? I lalo nei. Aisea? Leaga o le Malo o le Atua o le Malo faaleagaga. O le Malo o le Atua o le Malo faaleagaga. E tatau ona e talia le Malo o le Atua, le Malo faaleagaga, aumai i totonu o oe ma au, e tatou te feoai o tatou o tagata o le Malo o le Atua. Aisea? Leaga la ia tatou le Malo. Fai mai ai Iesu, fa e faitau le Mataio 12 fuaiupu e 28, Afai o le Agaga o le Atua ua ou tulia ai kemoni e o i fafo, lea ua ia outou le Malo o le Atua. O le a lea Malo? O le Malo faaleagaga. Tele o aoaoga a Iesu i le Malo lea. Ah, o le Malo faaleagaga. Tatou te talia muamua le Malo faaleagaga i o tatou loto. Ah, ona tatou ola lea i lalo nei, ua toe fanau fouina i tatou i le vai ma le agaga, pei o le mea lea na omai le nuu i. Ah, o le ao ma le, ma le sami. Ah, viia le Atua nei afiafi. Mai sau pakipaki e viia ai le Atua nei afiafi. Ah, na fesili foi soo Iesu pa e faitau le ma, ah, galuega muamua foi po e valu. Ah, o le aso ea lenei e ke toe fuataina ai le Malo ia Isaraelu. Ke iloa le Malo la e fesili ai le aualii ia, e le o le Malo o le Atua, e le o le Malo o le lagi, o le Malo o Isaraelu. E le o fesili i le Malo o le Atua, la e fesili i le Malo lea. Le Malo lea ua leai ni tupu. Lea ua faatafea, lea ua pologa i, ia Roma i le taimi lea ua afio mai Iesu i le tino, o la e pulea e Roma le lalolagi. Ha, ua fia saoloto tagata o le, o le nuu, ae le o malamalama i le Malo lea. Ha, Malo lea lea fai mai ai le perofeta o Isaia. Ha, e foa, e fanau mai le tama, e foaina mai le atalii, e iloga ua le Malo. Le a le uiga o lea mea? Fai mai e i ona tauau. On his shoulders. E le o fai mai se ua. Ia e faafetai nai toeaiina na latou faaliliua. Fai mai e ona i ona tauau le Malo. Leaga Malo, Malo faaleagaga. Ah, ia viia le Atua. Mai sau popo, mai sau pakipaki mo le upu a le Atua i le afiafi lenei. Ah, vaai foi la i ai. Na fai foi nā mea ma faailoga mo i tatou, tatou, tatou le ola. Ah, tatou le i totonu o le, o le ekalesia ai. Le ka totonu o le ekalesia Korinito. Ah, lea ua leai se Korinito, ia o tatou le i totonu o le, o le ekalesia a Keriso i fea? I Samoa i Sisifo. Ah, ma Samoa i Sasae. O fea se mea o afio ai se Samoa? Ah, lea ua e faalogo i le, le faamalosi i le taeao lenei. Ah, ia tatou tilotilo lelei i le mea lea e tusi mai ai le aposetolo o Paulo i le ekalesia la i Korinito. Pei ona ou fai atu ua leai se Korinito, o ai lea ua aoga le uaga le Ekalesia lei Samoa i Sisifo ma Samoa i Sasae ia ma Samoa le salalau solo i itu e fia o le lalolagi. Viia le Atua i lenei itula o le aso. Ia, lea la, faalogo loa la i ia. A. Faailoga mo i tatou ina ne i tatou tuuinanau atu i mea leaga, pei ona tuuinanau lava i latou. A, mea lea le ua ala ai ona fago ma feoki solo i le vao, faakatikia solo i le Atua i le vao. A, ia kino e tagata. O mea la ia e le fai mai, lea ua fai atu pe lima aua le fai mai. Aua, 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 Korinito aua, Korinito aua, Korinito aua. A, tama tinā talavou. Aua le faia le mea lea, tuu le mea lea, e le lelei le mea lea. Ea, e oti ai oe le mea lea, e fago ai oe le mea lea. Lea la, mea muamua la lea. Fai mai, aua foi tou te ifo i tupua. Wow! Le mea muamua lea. O le a le mea lea na fai e le nuu? O le a le mea lea na fai e le nuu le 40 tausaga lea na faataamilomilo ai e le Atua i le vao? Sa ifo i tupua. Haleluia! Sa ifo i tupua. Faafefea le taimi nei o le Ekalesia Keriso? Ah, ma le Ekalesia le i Korinito. O e vaai ni tupua i totonu o ni falesa. O e vaai ni tupua i totonu o malumalu o le Atua. E kali ia e oe. Ou te le talia. A lea ua avatu le fesili, aua e te faia se tupua. Oe le Kerisiano, oe le tagata faatuatua, aua ke faia se tupua. Afai o lea na fai ia, afai o lea na fai e le nuu i tua ma oti ai, lea la ua warn mai le aposetolo le ekalesia i Korinito, Korinito, aua e ke faia se tupua, ne i e oti ai. Pe a faaumi a, ia ngai ia ke oe le kali, a. O le a lau kupua ngai ke fealuai ma oe. Ia ke aka mai fua ngai ke iloa e oe lau oe kupua. A, o lea foi ou te iloa e au ia lau au tupua. A lea ua fai mai le upu a le Atua i le afiafi, aua ne i faia mo oe se tupua. A, so o se ituaiga tupua. Aisea? Leaga o mea ia na fai e le nuu, lea ua feoti ai. Lea la ua warn mai, lea ua aumai le tusi lea. A, e toe faavele matala o le mafaufau o le, o le aposetolo. E, a, e umi. Fai le iloa e le aposetolo i le, i le, i le, i le agaga mai le Atua, le mea lea sa fai e le nuu i tua. Lea ua tau mai i, lea ua tau ia Korinito. Lea ua leai se Korinito, ia lea ua oo mai ia oe, aua ke fai se kupua. A. Ma ou te fai atu ia te oe i le afiafi nei, ma i tatou uma, o le tino o Keriso ma le au faatuatua i le afiafi nei, e tofu lava le tagata ia ma se aga ia ka maʻi kupua. A, ia ke fealualuaʻi a ia matagataga si au kupua. A, ia viia le Atua. Ia i lenei afiafi, a, ia o lea o le a tau faavavevave atu ona o le tatou taimi, a. Fai mai loa la ia, a, pei o isi o i latou, a, pei o isi, aua te faia, aua foi tou te ifo i tupua, pei o isi o i latou, pei ona tusia. Vaai, sa nonofo le nuu i lalo ma aai ma inu ona latou tutū, a, nuu i lalo ma aai ma, ma, ma inu ona latou tutū lea i luga e sisiva. Ua vaai, le a le mea lea e fai i? Na fai paki. Ah, na fai paki i. Aua, ah, aua le kou ke ifo i kupua. Ah, aua kou ke fai ni mea faapea. O le, o le a tatou o le aua longa lua. Ah. Aua foi tatou te fai taaga. Well. E, aua ke fai taaga, aua ke fai kaa. Ah. Ua e vaai mo le tagata foi lele le faapaiaina ma faaipoipo lelei. Ah, fai atu lea kaa, fai atu lea kaa, fai atu lea kaa. Ah, fai kaa. Ah. Ua kaakaa toatasi foi lele pei o le se magu se i tulou ua leai se mafaufau. Ah, ua alu faasolo atoa. Ua alu pei o le magu e leai se mafaufau. Ia le tagata, le fai mai aua le fai taaga. Kaa atu i o, kaa mai i, kaa le ao, kaa le po. Ah, taimi uma, na le kaa, fai kaa. Aua, le fai mai aua tou te fai taaga. Ah. Ia, viia le Atua, mai aua foi tou te fai taaga, pei ona faitaaga o isi o i latou ma fano ma fano ai i le aso e tasi e 20,000 ma afe e tolu. Ua e vaai i le mea na oo i i tagata faikaaga, faikaa, a, ka kaa solo, tulou lenei afiafi, a, amio leaga solo, a, o atu ma lea, ma lea tamaitai o ae ma lea kikiki o atu ma lea lou matua, a, uulima atu ma lea toeaina, uulima atu ma lea talavou, a, uulima atu ma le, ma le, ma le talavou i le taeao ae uulima atu ma le toeaina i le aoauli. A, ua e vaai, ua e vaai le toe, a, le, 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 le olaga na ola ai le nuu i le vao. Ia lea la ua uo, aua, aua, aua. A, ia viia le Atua. A, a vaai le aofai o tagata na oti, 23 o afe tagata na oti i le aso e tasi. Ia mai sa popo e viia le Atua nei afiafi. A, Ia, fai mai, aua foi tatou te faaonoono iā Keriso, pei ona faaonoono o isi o i latou ma fano ai i gata. Aua tatou te faaonoono iā Iesu. A, ua e vaai i le mea lea na, a, o le a le faaonoono? O lea fetumui le fia inu, a o le papa, o Iesu. Ua matuai faaonoono ai i le papa lea na mulimuli atu iā latou. I le taimi e oso ai mo le fia inu ma le, a, ua faaonoono. A, a lea fai mai, aua tou te faaonoono i le papa. A, o ai, o Iesu Keriso. Mai sau popo e viia ai le Atua ia i lenei itula o le afiafi. A, ia, malo le, le onosai, malo le faafogafoga ia i lenei itula o le afiafi. Aua! Aua tou te faaonoono iā Keriso pei ona faaonoono o isi o i latou ma fano ai i gata. Ua e vaai mo le faaonoono i le Atua, faaonoono iā Iesu Keriso, ia le mea lea e maua. Ai e gata. A, ai e gata le au faaonoono. A, e matautia. A, ai e gata le aualii ia. Ae a? Ai e gata le aualii ia, ae fago le aufaikaaga, a, toatele o le au ka, tulou, a, toatele o le au faapulusalalau le i, 23,000 i latou na oti i le aso e tasi. A, lea la ua warn mai e le aposetolo ia, ia le ekalesia i, foi lea i Korinito, aua ne i o latou faia le mea lea. A, aua ne i o latou faia mea ia, ne na fai e tagata, e aualii ia i le nuu i o, A, ne i a? Ne i oti. A, ne i fano i e oti latou pei o le mea lea na oo i tagata ia. 23 tagata faikaaga oti. A, ma i latou lea na faaonoono i le papa lea sa mulimuli atu i latou tua. Le papa faaleagaga lea sa feinu ai. A lea ua faaonoono i ai, lea la, o le a le mea lea ua, ia lea ua ai e gata. Viia le Atua i lenei afiafi. It's a warning. Mo ai? Mo kākou le Ekalesia Keriso i le taimi nei ua kākou i ai. Ah, o le aoga lena o le faamalosi ma le upu a le Atua i le afiafi lenei, e lapataia ai oe, lapataia ai au, lapataia ai kākou uma. Aisea? Leaga o lea tatou te i ai i le mea ma le aso e tau o le aso e gata ai, po o le faatausiusiuga, siuga o aso e gata ai. Aumai sau popo e viia ai le Atua i lenei afiafi. Ia malo le onosai i lea lauga. Ah. Fai mai, o le isi auala i, fai mai, aua foi tou te muimui. E matautia, o le agasala muamua lea a le nuu. Ah, o le a, o le muimui. E se a le mea na ala ai ona muimui? Muimui fia feinu. Ah, mui, muimui ua fia feinu. A o le fai mai i, aua, mai aua foi tou te muimui pei ona muimui o isi o i latou ma fano ai i le na te olo palaina. Leaga tele. Ah. Na muimui foi le nuu. Ae vaai foi la i ai. Na tapena e le Atua le tagata lea na olo palaina ia, ia le aualii ia. Po o tagata ia taumuimui. Ah. Tele o se feau mo tatou. Ah. I nei aua lea, o le aua lona tolu lea ou te faitaua foi. Lona fa. Ah. Aua tou te ifo i tupua, aua foi tatou te faitaaga, aua foi tatou te faaonoono ia Keriso, aua foi tou te muimui. O le fa lea o aua, aua, uso ma tuafafine i le Alii. Aua, aua te ifo i tupua, aua te faitaaga, aua te muimui, ah. Aua te, aua te, e te faaonoono ia Keriso, Iesu le Papa. Ia aua foi tou te muimui pei ona muimui o isi o i latou ma fano ai i le na te olo palaina. Na oo nā mea uma iā te i latou e fai ma faailoga. Lea la ua toe maua lelei mai lava le mea lea na ou manao ai. A, ia toe faaiu mai lava i i le mea lea. A, na oo nā mea uma iā Isaraelu ma le nuu o le Atua e fai ma faailoga mo ai, mo oe ma a'u le tino Keriso, a, Korinito ma Samoa. Ia, mo afea? Mo i latou o lo o ola ma soifua i aso e gata ai. O kākou, a, lea ua lapataia mai tatou i le upu a le Atua, aua, aua kou te faataitai pei o mea ia na fai e le nuu i o, aua kou te ifo i kupua, a, aua kou te faitaaga, aua tou te faaonoono iā Keriso, aua kou te muimui. Fa lelei mea le e tau mai i. A, o mea ia e fa, lea na fai e tagata lea na, o le a le mea na oo i tagata ia, lea na latou faia mea ia e fa. A lea fai mai le Afioga Paia a le Atua fai mai ua, ua faataatitia solo o latou tino i le vao. A, leai ma se isi na oo i le a? I le nuu folafolaina. Le nuu lea na, lea na promise ai le Atua i lo latou tama o Aperama. A o lele. Viia le Atua nei afiafi. Masalo o le fuaiupu lea e alu atu lava ma uma atu ai loa ma tatou. Na oo nā mea uma ia te i latou e fai ma faailoga, ua tusia foi e fai ma apoapoaiga mo oe lea ke maimoa mai, ma le tagata lea faasoa atu, e fai ma apoapoaiga mo i tatou. O e ua aulia mai ai tausaga e gata ai. Afai o lea e te soifua ma ou ola i le aso lenei, o tatou, o lea ua tatou aulia mai le aso e gata ai. Aisea? Leaga o le aso e gata ai, it's a mystery. And no one knows. Po o nei, po o nanei, po o taeao. Ah, po o se taimi nei ae uma atu le lauga lea ae alu loa ma le siitiaga. Ah, it's a mystery. Mea lea le fai mai e kusia mo ai, mo e, ah, i aso e gata ai. Ua e iloa lea ke i aso e gata ai. Ae tatou aulia taeao le alofa o le Atua, ia praise the Lord. O taeao o le aso e gata ai, o le aso, le aso mulimuli o, o Iulai. O le aso e gata ai. Aisea, laga tatou te le iloa nei pe sau pe leai. Ah, la ua alu ananafi. Ah, a o taeao tatou te le iloa pe oo mai pe leai. A o le a le tatou mea e fai i le aso nei? Pei ona fai mai le fai salamo, o le aso lenei na fai e Ieova, tatou te fiafia ma olioli ai. Ah, ma aua la nei o tatou faia mea ia. Mea ia pei ona laulau atu. Mea ia sa fai e le nuu. Lea ua faamanatu mai le tusi a le aposetolo, lea na ave ia Korinito. Lea ua leai se Korinito, a o lea la, ua matuai aoga, o lea i ai tatou i. Fea le, fea le itu o le tala lea i tatou, o aso e gata ai. Le fuaiupu lea. Ah. Na oo nā mea uma ia te i latou e fai ma faailoga, ua tusia foi e fai ma apoapoaiga mo i tatou. O e ua aulia mai ai tausaga e gata ai. O le aso lenei. O le aso e gata ai. Amene. O le aso lenei o le aso e gata ai. Aisea? Leaga tatou te le iloa pe oo mai taeao pe leai. It's a mystery. Only God knows. Ah, mea la nga le faamalosi atu ai foi lenei afiafi. Ah, le taua ma le manaia o le mea lea. Tatou tuua la mea ia e fa le le lapataia mai Korinito. Aua, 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 aua. Ah, leaga oo la mea ia i le nuu. Ah, e fai ma faailoga. Ah, ina ia apoapoaia ai oe lea e te maimoa mai, ma e faalogologo mai le afiafi nei ma le tagata e le faasoa. A, o le aoga la o mea ia ma le apoapoaiga lea, leaga o tatou, o lea tatou te ola i le aso lenei, o le aso e gata ai. Tatou te le iloa, it's a mystery. O le aso nei, o le, o se mea lilo. Tatou te le iloa nei pe aulia mai, pe tatou te aulia pe leai po o taeao o a, o Friday, Saturday, Sunday, tatou te le iloa. O le aso nei, o le aso e gata ai. Ia, tau ina ia faamanuia mai le Atua i lana upu ia i lenei afiafi. Se upu se tala, ua le mafai ona oo i ai sau faamatalaga pe mafai ona oo i ai se iloa o le tagata i le afiafi ne tatalo, agalelei le Atua, ia ma faaatoa atu lana upu ia i outou finagalo, ia ma o tatou loto i lenei afiafi. Ia, a o le taimi nei, ia o le a faagata mai ai i le tatou polokalame, ia ou te faaiuina i tatou ia i se tatalo nei afiafi. Ia, Ieova e le Atua o lo matou Tama, ua maea nei ona matou faalogologo i lou fetalai mai. Tama, e le atoatoa se galuega e fai e se tagata. E le malamalama foi lou nuu ma ou tagata aemaise lau ekalesia i le afiafi lenei. I se upu se tala ua ou tautala i ai. Ae ua ou tatalo, Agaga Paia, lafoai atu i lau galuega maeaea. E te faamatala, e te faamalamalama i ou tagata, o lou nuu aemaise o lau ekalesia paia i le afiafi lenei. Tama o le faanaunautaiga ina ia saunia ai i matou, ina ia tapenaina ai i matou, ona o aso ua matou i ai nei. O le aso lenei o le aso e gata ai. Auā matou te le iloa gagei pe oo mai, matou te le iloa taeao pe oo mai. A o le aso lava lenei, o le aso e gata ai. A ia matou sauni, ma o matou faalogologo lelei i lou fetalai mai i le afiafi nei, i mea ia ua e lapataia ai i matou. Lau upu lea ua apoapoai mai ia te i matou, ina ia aua ne i o matou ifo i ni tupua, aua ne i o matou faitaaga, aua ne i o matou faaonoono i le papa o le olataga, le papa lea sa mulimuli mai i o matou tua. Ae le gata i lea tama, aua ne i o matou muimui e pei ona fano le nuu ina ua latou muimui i lau afio. Tama se upu se tala, ua le tautamalii i le faasoa ma le tautala a lau auauna i le afiafi nei, faamagalo mai au o lau auauna. Ia ia matua viia oe i le afiafi lenei. Foi atu mea uma i lau afio, ina ia siitia ai o lau afio i le afiafi lenei. Tama, ia alu atu lava ma le mana lau upu. Ia laveaiina se agaga aemaise ia faafiafiaina le tino o Keriso. E ala i le matou faalogo, ia matou faalogo, ia matou faalogo e pei o le faalogo a le poto. Ia matou faalogo mafai le matou Atua. Ona o aso ua matou i ai nei. Le Alii e lo matou Atua. Ia, la matou tatalo lea i lenei afiafi. Ua ou tatalo ma valaau atu ai nei, E ala atu lea i lou suafa paia, i lou suafa mamalu, o lou suafa e silisili ese, le suafa e maualuga, le suafa e lautele, le suafa e loloto, le suafa o lo o tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso. Ua ou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Ia, viia le Atua nei itula o le afiafi, mai ia te au nei le atunuu ma lau fomufolu, ia ou te faatofa atu Samoa, ia i lenei itula o le afiafi, tofa soifua Samoa. Ua e sauni ea. Te tū.